Leiset chunga mihem akhangtou kiti ho hi nam khat ahinau kichehtah a kihetchet a, hiche identity a kipumkhat tah a dingkhom mihem ho chu ahiuvin ahi. Eihon jong lunggel neocha cha ipailhah uva, nam khat kahiuve ti kichen tah a ikihet uva, hiche nam khat hina identity mina chu idinkhom uva, na itoh teng ule ikhantou diu hi ahi. Hichun tuni hin nam khat hina kihetchet a phatchom dan ti thupi mangchan ihung houlim nom un ahi. Amasapen tah in nam khat hina kichen tah a kihetchet hi kipumkhatna dinga thil khohtah hi ahi. Mihem nam identity khat a dingkhom thei ho chu kipumkhat teitei hi ahi. Nam identity hin mihem ahuikhom hi ahi. Ahuikhom ding beiya chu mihem kipumkhat tahtah theilou hi ahi. Nam khat hina kihetna identity neilou, nei jongle hiche tudet nomlou ho chu ahuikhom ding umlou ahi jeh a chu theche a um teitei ding hi ahi. Kipumkhat ding idei ule, leiset chunga min eihetnau, nam khat ihinauva i identity u Kuki kiti hi idinpi uva, chule hiche mina chu ikipumkhat nauva na itoh u ngai hi ahi. Hiche identity, nam khat ihinau identity ipom thei teng ule bou chu nam khat hina a kipumkhatna dettah hung um thei ding, chule khangtouna hung um thei ding bou hi ahi. Phatechan gel uvin, kipumkhat ding thu isei sei uva, ipi a kipumkhat ding ham ti ihetchet theilou uva, chule hechen jongleu hen hichea chu kipumkhat tah a idinkhom nomlou uva ahile, kipumkhat ding thu isei sei u chu ahom keu hiding ahin, athu a lengmang ding hi ahi. Adihtah sei dinga chu kipumkhatna hi seidoh tho thei ahipoi, tohdoh tho ding hi ahi. Hia chu nam khat ihinauva i identity u chu idinpi u ngai ahin, hichea chu ipansan u ngai hi ahi. Kipumkhat ding nadei le, mi nam khat hina a identity nakihetna, min vannoi in nahetna chu nadinpi angaiyin, chule hiche chu keiya ahi, hiche kanam ahi, hiche ka identity ahi ti chu dettah a tuhdetna, hichea chu dinna natoh ngai ahi. Insunga sopi khat kipumkhatna dinga jong chu, pa thisan khat a peng kahiuve ti chu akihet jing uva ahile kipumkhatna chu, sopi cha kipumkhatna chu suhkeh a umlou ding hi ahi. Mihem jat khat kipumkhatna dinga jong chu, vannoiya jat tamtah lah a ikipumkhatna dinga jong chu nam khat kahiuve ti hi kihetchet jing ngai ahi ahin, chule hiche chu dinpi jing ngai ahi ti hi amasapen a isei u ahin, nam khat hina kihetchet hi kipumkhatna tuhdetna dinga thil khoh ahi ti chu thumasapen a ihin sei u ahi. Tengle anina isei nom chu, nam khat hina kihetchet hin gam le go chule hiche gamsunga cheng mihem ho chu avenbit hi ahi. Ama nam identity kihet lou mihem ho hi theche a um jiu hi ahi. Tengle agam u chu min alahpeh ding hi ahi. Nam khat hina dettah a dinpi ho bou chu gampu hina chang jiu hi ahi. Nam khat hina identity tuhdet chet ho chun apu apa gam ahuhdet thei diu. Chutengle hiche gamsunga cheng ho chu ahuhdet thei diu bou hi ahi. Avenbit thei diu bou hi ahi. Ipu ipa khanga kona gam neite ihinau, hiche nam khat ihinau, Kuki kiti min hi idinpi uva ahile, ipu ipa gam u chu ihuhbit jou diu ahin, chule igamsung uva cheng mihem ho chu ivenbit jou diu bou hi ahi. Chule athumna a isei nom u chu hiche ahi. Nam khat hina identity kihetchet hi kikangomna dinga thil khoh ahi. Keiho hi thakhat kahiuve ti hetchetna le kangomna chu nam identity hi ahi. Eikangom ding bei hila chu mihem sottah kipumkhat jou lou hi ahi. Nam khat hina hi akhang akhanga kikangomna phapen hi ahi. Hi het ngai nei. Hiche kikangomna hi midangin eisukhen theilouna, eithecheh theilouna hi ahi. Ikikangom nomlou teng chule min eisikhen hi ahi. Min divide and rule policy ahin bol teng le kikangomna di nam identity neilou ihi khah le, theche a um ding, min ahal ahal a eisi khen ding hi ahi. Mihem kikangomna phapen tah chu nam khat hina identity neikhom hi ahi. Kah lah lah a thu aboi teng, tekahna present crisis management dan a thu akhoh dungjuiya, thu aboi dungjuiya, natohna dinga ga kiloikhom ham, ahilouleh na ga tohkhom ham chu thil khoh tah ahi nai. Amavang hi kasopite ho, hiche chu gam le go huhtupna ding le agamsung mi venbitna ding le thil dettah semdohna thei ahipoi. Angaikhoh e, crisis management ngai ahi, ahi. Aphat hung lhun dungjuiya hahsat gentheina itohna chu gangtah a bol ding loi aume. Mei akona hijongle mei phelbit angai ahi, ahi. Hiche ahinla hiche chu crisis management, aphat dungjuiya thil boina sutlhapna dinga kigong ahi, ahi. Amavang, khonung chan gei a dinga, itu icha chan gei a dinga, thil det khat semdoh ding iti a, gam le go venbit ding iti a, chuteng le amihem ho huhtup, huitup ding, venbit ding iti a ahile, nam khat identity dinpi a, hiche mina chu natoh angai ahi. Hijeh a chu vannoi in eihet nau, amaho hi thinglhang mi nam khat ahiuve tia eihet nau, Kuki kiti, hiche nam identity hi idinpi uva, ituhchah uva, hichea hi ipankhom uva, na itoh u ngai ahi ti hi athumna a kahin sei ahi. Tengle alina a kasei nom chu ipi ham tia ahile, nam khat hina identity kihetchetna hichea din chu thahatna ahi. Ipi jeh a chuchu kasei ham? Mihem nam khat ahina a dingkhom thei ho chun thahatna anei uva, mi jabol chang uva, mi gin le kichat chang ahi, ahi. Mihem ichang cheh a idin tengle koimachan eikichat lou hi ahi. Dinkhomna phapen isei bang uva chu nam khat hina a dinkhom hi ahi. Hiche a chu ihoina le ibitna dinga, thahatna inei theina dinga, mipi thahatna ipohdohna dinga chu nam khat hina a i identity chu hi ahi. Hichea chu tunia hi achaina a kahin seinom chu ipi ham iti ahile, gamsung venbit angaitai, mihem ho huhbit angaitai. Hichena a dinga phapen tah chu ipi ham iti ahile, nam khat ihinau identity kichehtah a kihetchetna, hichea chu dinkhom a, pankhom a natoh hi ahi ti hi tunia ihoulimnau hi ahi. Nam jouse hin tungdohpa, hatchungnung Pakai Pathen chun, inam miteu lungsunga hin kipumkhatna lungthim hin khumpiu hen lang. Chutia chu kipumkhat tah a ipankhom uva, kipumkhat tah a nam khat kahiuve tia idinkhom uva, igam u le inam u isemdoh theina diuvin phatthei eiboh tauhen.